Assalamualaikum gang. Ibu mana ti aku rasoi gang. Baalah nasib jando ko ya. Pasti me dipandang sebelah mato. Kok ada masalah di rumah tangga gang. Jando juga yang dikecean gata. Padahal ya gang. Laki-laki tu bana nan manggata. Nan malonjo-lonjo. Sebuah hari baru. Laba inbox jando ko. Pertanyaan. Alah jago dedek. Alah sarapan bagai. Padahal ndak ada dibaleh. Iko kalau ndak dibaleh chat tu. Nyo kecean. Sapar 8 nilai kau nyo ongeh lo kau. Biko cubolah dibaleh. Tahu bini nyo. Nyo kecean jando ko lai. Nan gata, nan menyongkek-nyongkek. Kecean pelakor. Kecean jando ndak do bau tak. Sado yang kecean. Itulah kadang di situ hatiku merasa teriris. Ai tahu gang dak. Dalam hidup jando ko nak pernah punya cita-cita jadi jando gitu. Dulu masuk sekolah dek gang kan. Aku kan sekolah tamai S3 dek gang ko. SD, SMP, SMA. So sekolah dulu dek gang. Pertama masuk ke sekolah tu pasti ditanya dek guru aku tu ke aku. Suak katua kalau lah tamai sekolah. Apa cita-cita katua ceknyo. Tak pernah aku jawab ingin jadi jando gitu. Mak aku dulu pernah lo bertanya. Kau katua. Kalau lah kadang kau bisua. Apa cita-cita kau. Jadi jando mak. Tak pernah aku ngecek bantu itu gitu. Tapi baaleh lah nasib aku lo menjadi jando. Kini bapasan aku. Kayak ugang-ugang sado Kok masalah di rumah tangga gang. Jangan jando me yang dipasalahan. Tanyo laki gang tu. Lai inyo juo nyo jorang leh. Kok indak inyo nyo jorang leh. Minta carai. Kan bersyukur gang tu. Ada kesempatan gang untuk mencari laki baru. Matawan. Lebih senang lo hidup gang dengan laki baru gang tu. Saya lihat dek gang. Maya Estianti. Bacarai jo Ahmad Dhani. Kini kan senang hidup dek gang tu. Kayo laki Saya lihat lo rosa dek gang. Bacarai Tapi laki bujang. Gagah. Kan bersyukur dek gang bacarai. Cik lai dek gang. Kok lai tabaun dek gang. Laki gang tu. Cewek-cewek. Agak itu jo jando. Agak te itu jo anak gadis. Jangan intai-intai lo. Arang masukan lo ke Facebook. Basiaran langsungan. Pelakor tertangkap basah dengan suami orang. Tak malu gang tu. Aib gang ditonton orang sedunia. Ibu ada anak-anak. Sampai mati terkena adiknya. Dan cak tanyo me laki gang tu. Kalau njo nak inyo dek gang leh. Minta carai. Lai jaleh dek gang do. Jangan viral-viralan gai leh. Malu awak. Cek lai dek gang. Jangan paniang-paniangan utak gang tu. Dek jando-jando ko. Kalau kapaniang je utak tu nyo. Agian laki gang tu ke jando-jando tu. Dia mak hilang gelar jando Mak balaki sudah tu. Kan nak pandang utak gang le do. Lah balaki jando-jando tu. Suai kayak tu gang.